Hello, my great and wonderful people. We welcome you all once again to our today's episode of this program. Na we the Nation Voice, the voice wey dey reveal the secret things wey e be say the government and the politicians dem think say dem cover. And today we get this news for our table wey e talk say Chinese medical team say dem go arrive for Nigeria soon. Health minister reveal this very word. And this one na the news wey e be say e reach our table April 4th, 2020. And before we go properly to the details of this news, in case today na the first time wey e be say you dey hear about us for this channel be this, we say you are highly welcome. Abeg, do us a favor now. You see that red subscribe button, press am. And the small bell wey dey near am, press am as well, so that anytime wey we take upload new video again, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer always be say, the same way wey e be say you take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey e go wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. All right, my people, make we go straight to the details of this news. And as we put our hand deep for inside this matter, dem come make us understand again say the Minister of Health, Dr. Osagie Ehanire, on Friday, e talk say Chinese doctors, nurse and medical experts say dem go arrive for Nigeria a few days from now to assist for the fight against COVID-19. The minister talk this word during the meeting of the Presidential Task Force on COVID-19 for Abuja. E come still further talk again say the cases for Nigeria so say e don arise to 210, as the global figure also don pass 1 million mark. And e come still talk again say Nigeria say dem dey try their possible means to make sure say dem produce some medical equipment after key stakeholders don meet for Abuja on Thursday. And still on the same matter, dem come make us understand say this very announcement wey dem take talk say Chinese medical experts say dem go come into Nigeria to assist for the fight of this coronavirus, say na something wey e be say the Director General of the Nigeria Centre for Disease Control, wey e be say im name na Dr. Chikwe Ihekweazu, e talk say the effort to make sure say dem stop the spread of this disease so wey e be say dem dey call COVID-19 for Nigeria, say na something wey e be say e dey limited by finance and manpower, and also e dey despite the support from federal government and individuals. And as we go deep again, dem come make us understand say Ehanire, e talk say the global number say e don cross 1 million mark barely 3 months after the first case dem don report am for the city wey e be say dem dey call Wuhan for China. Say this one show say na something wey e be say public health say e dey challenge, and na something wey e be say we no go like to take lightly. All right, my people, na only this one we fit take from this news wey e be say we receive from Nigeria's Task Force and Disease Control, wey e be say dem take make us understand say dem dey expect some expertise from China, wey e be say e wan come give dem assisting hand to fight this very disease. Na im be this one. As you already know say na small small na we dey touch am so that our hand go still fit touch so many others. And in case you still need more information concerning this very news, make you no fail to let us know for the comment section, as well leave your email for us so that we fit send you every necessary information wey you need to know to find out by yourself. And now, before we go leave una, make una give una opinion to us for the comment section. One thing wey we wan try to say here no pass be say na good thing say for somebody to seek assistance when e be say the thing don pass e own care. Yes, na good thing. But another thing wey we wan try to still understand here, this very disease, e come from China. Now, una still go back to China, say una wan seek assistance. Regarding to every information wey e be say we still dey gather ever since concerning the way wey e be say Chinese take dey handle this very issue. Why we dey talk like this be say, for Chinese, na their hand this disease for dey come. We know say Chinese, they are into something for all this very thing wey e be say dem dey do so. If we dey talk am, we no dey talk am to condemn these people. These people hand, e no dey clear, e no dey pure. Chinese hand, e no dey pure concerning this very place. Make una no think say this very disease say na coincidence. Na wetin we dey try to talk na im be this very one. Na the reason why e be say we dey try say make Nigeria, make dem train up their daughters. Make dem train up their daughters. Make dem remove their eye for foreign body, from expertise from outside the country. Nigeria is able to train up their own citizen to become wetin dem want make dem become. So things no go fit come up before we go come dey find solution. I believe say something dey wey e be say we dey call disaster management and disease control. I don't know. Something like that. Disaster management. E dey. Wey e be say, okay, this one na another department. Wey e be say, okay, e suppose don make budget ahead of this very thing in case e happen. Train up your daughter, build hospital, equip your hospital to a standard position so that your daughters, they will see equipment to work. Every country of the world today, all of them, they work with wetin they get. They dey go on research. You never even get doctors now to handle your case. Na there you wan come go say you wan go find a medicine cure for this very disease. Every country, their expertise, they dey inside lab now, dey search for solution to this very problem. E no too big say tomorrow Nigeria come outside, say they don come out with solution to this very situation. Na advantage, na big prestige to us. So why e come now be say we never even start anything? Say Nigeria now don dey seek the face of China. Say na dem dey wan come intervene, come help dem, come fight for inside Nigeria. How many cases Nigeria don get? This one now don bring us to wetin we don already dey talk, dey come say Nigeria, our federal government, they no ready. They want shit o, they will look up to foreign body. They want eat, they will look up to foreign body. They want treat themselves, they will look up to foreign body. When we want start or stop all these things? When all these things, when e wan stop? We know say this very issue now, e dey very, very large. Yes, we understand. But you no prepare your bed from the beginning, because if you prepare your bed from the beginning, at least you will know where you yourself don already fight reach before you go come dey seek other body assistance now. You yourself, you never even get hospital now. You no even get any equipment. Na Enugu, was it not yesterday we make a publication say Enugu nurses, they come outside, they dey protest. Wetin they dey protest for? No be salary, equipment. They no equipment for nurses. Eh? Na to import doctors now, na that one be the first thing now. Abi na to equip the little hospital wey you get. If all those foreign doctors come, wetin they wan work with? Wetin they wan take work? To get brain na one thing. To get equipment na another thing. Doctors no go say they get brain now, they come, they wan do come use their hand, they work. Na wetin dey available for the ground, na they go take work. Also the same thing. The doctors wey e be say we dey use our eyes to dey overlook for that country, if they get the better sound equipment, they will fit still do something. A lot of our doctors and nurses, they dey do great and mighty things outside. Why? Not because of say they no get wisdom, wey even when they dey their house. No, because they no get the equipment. They get the wisdom. They get the knowledge. The equipment no dey available. Light no dey available for them to work. Where light no dey, na you wan go for laboratory research. Eh? So Nigeria government, put things in order. Do things step by step. Everything na stage by stage. You no fit leave your stage one, dey jump into stage two. To import the doctors now. This thing never even happen that time wey e be say una dey talk about the issue to import doctors come Nigeria. Why we no learn to work and improve for wetin we don already get? We get a lot of, God don endow us with people with knowledge, with divine wisdom. We go fit do these things. Make the necessary things available. If na for you now dey talk about how we wan take get equipment, how we wan take get the ventilators, how we wan take, e go dey okay. How we wan take build hospital, we go dey okay. This one na the time to look up to these very things wey e be say we dey lack. Na the time to fix am na im be this one. To import doctors, those one no be the first things now. This one, that one no be the first thing now. Put things in order. E never even dey high to any position now. No. Feed your citizen. Equip your hospital. Put light in order. So that anybody, any doctor wey you get, e go fit see something take work. You never put all those things in place. You dey talk say you wan go bring China. The solution no dey with those people. The solution dey for the equipment wey e be say you get, the standard of the equipment wey you get, the standard of the facility wey e be say e dey available. Na e go determine wetin the result you go get. All right, my people, na only wetin I see for here be this one, because all these things, I no understand. I will leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. And really, we wan really appreciate each and every one of una wey e be say e dey with us up to this moment. God Almighty will bless you all in Jesus' name. Amen. Abeg, make you no forget to help us share this message so that e will fit still reach this our government. Make dem know what to do. If dem no get the wisdom, make dem seek for one. Yes, make dem seek for adviser. So as you do so, God Almighty will bless you all in Jesus' name. Amen. I would like to hang my boots here now, and I will see you again when I see you. Remember, we love you all. Bye-bye.